Mae'r byd ar-lein yn bwerus, a digon hawdd yn golli ynddo, yn enwedig i blant a phobl ifanc. Dyna pam ei bod mor bwysig i ni ei cefnogi a'i gwarchod. Mae'r rhaglen Cadernid digidol mewn addysg yn rhoi plant a phobl ifanc wrth wraidd diogelwch ar-lein, gan roi'r adnoddau sydd ei hangen ar addysgwyr a theuluoedd i gadw'n ddiogel ar-lein, a'i cefnogi i ddod yn fwy diogel yn y byd digidol, ar bob dyfais, bob awr o'r dydd. O adref, i'r iard ysgol, i'r stafell ddosbarth. Mae'n rhoi'r offer i chi i'w helpu i ddeall sut i gadw'n ddiogel rhag niwed, a phryd i ofyn am help. Ar y cyfryngau cymdeithasol, wrth sgwrsio, chwarae gemau neu dysgu ar-lein, byddant yn parhau i gael y gorau o'r byd ar-lein, heddiw, fory ac i'r dyfodol. Mae'r rhaglen yn eich cefnogi gyda'r wybodaeth, y sgiliau a'r strategaethau ar gyfer bod yn barchus a charedig wrth siarad ar-lein. Gwarchod ei data a chadw ei cyfrifon a'i hunaniaeth yn ddiogel ar-lein. Meddwl yn feirniadol am yr hyn y maen nhw'n ei weld ar-lein i'w helpu i adnabod gwybodaeth anghywir a sgamiau, a delio ag ymddygiad anerbyniol a bwlio ar-lein. Mae'r holl ganllawiau hyn, adnoddau ychwanegol a hyfforddiant diogelwch ar-lein i'w gweld yn yr adran Cadw'n ddiogel ar-lein ar hwb. Mae cael wybodaeth hon ar flaenau eich bysedd yn golygu y byddwch bob amser yn barod i gefnogi plant, rhieni a gofalwyr, pan fydd angen. Cofiwch, wrth i'r byd ar-lein barhau i ddatblygu, mae'n bwysig i ninnau ddatblygu hefyd. Cael plant a phobl ifanc i ffynnu ar-lein yw ein blaenoriaeth. I ddysgu mwy am gadw'n ddiogel ar-lein, ewch i hwb